Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Kalizaq armur laer aer-eu aqjeq jeq-anr dur ta laer maeqnaeq ma. Nymq-mr garkawv heu maqjaw minav-aer tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Yawqnan navluf nawmaf yagaq luf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr, nawmaf-euq nuima lafkhoer keuvni dzawgeuf luf ma lor. Yawqnan navluf yagaq-eu baqdanae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nyani, nuinoeq nuidur yawoer byaerdzae-awr, nuinoeq yawshuif mr-eu shar-eu yawshuif, yawdaef daef-eu jeq yawshuif pyeuflar luf ma lor. Tov-aer ngeur nar, nawr Miqyaer-euq guiqlanq yaluf mae. Miqyaer nawq-euq nuinoeq lafkhoer jawr-awr gar mrluf mirnae, teunav maqtser Miqyaer-anr siqnya dzaeqlar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu nuisar of nuisar ya-eu guiqlanq deuq maqcaevler ni narhaq geuf-eu luf-eu deuq-euq khoertav javluf mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Aqdui aqjox-aer doer aqjox-aer ja khawf, aqyawf gaq-eu jeq aqdui khoertav sarjax yif-awr, yawqnan navluf nawq-anr nuisar of nuisar ya-eu garma-anr sheuqghae naeqlaf-awr, daefzir yawshuif yanya ni saflar yadaef-eu garma-anr khawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur nawq-anr kakhof-eu Sanqpaq mae. Nawq-euq yawbanq yawlaeq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-eu ghaq mae. Nawr iqbax buq-ir-awr, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr ircuf shawr nar, muiq-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuflar-awr, Kalizaq armur-anr urlar gawflar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur laer aer-eu, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, ircuf shawr-euq tsawrhaq deuq-anr Kalizaq armur laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan-aq, Kalizaq armur-euq garkawv hawr-eu, Kalizaq armur-aq, aqjeq jeq-anr dur ta laer maeqnaeq ma de. Miqyaer-euq Kalizaq armur-aq, ghawqmya jeq lof-aer durler mae laer, ghawqmya jeq-anr nae sheucaev taq-awr aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq armur-aq, miqshuif lof-aer khawf dur mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq nymrjir lof-aer dur mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq nymr hawr-eu uqduq tanqnymr-anr dur mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq piryaq hawr-eu pirma mae. Ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq armur-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu ngaq jeq Jarlif lafkhoer tiqdeuv sar-ir tiqdeuv aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae kawv lafkhoer 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 2-anr hawsher, Miqyaer aqdui-anr loqdui dui-eu lof-aer aqdui-anr bimuiq bishawr lar-awr, muiq-eu Kalizaq tiq ghaq bipyeuf lar-awr, muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq yaqguq lof-aer pyeuf-awr, Yeqsur Kali-anr taef-aer bi danqdzaq ir-eu laer, ngar nawmaf-anr aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 23-anr tiqpov par hawsher, Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, Kalizaq Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Yeqsur Kali aqyawf-euq armur-anr gaq-eu lof-aer nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Yawqha-euq miqzaq laer aer-eu tiqjeq dzaq-anr nae hawnar, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr khawf taf mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Teulof-aer janr-eu gharduq, Yeqsur Kali aqyawf aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawlaeq yawca maqanr-eu, iqbax taqhar maqya-eu yawmuiq yawshawr armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani aqyawf tsiqshawr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer hawsher. Heu-aq, muiqlar shawrlar-euq Kalizaq deuq Yeqsur naeq-aer tafler joerler-eu gar aermawf-eu mae. Aqdui laqkhaq caer duidui kar-eu, aqgeu deuq laqkhaq ya caer ta. Muiqlar shawrlar-euq Kalizaq deuq ya caer-eu mae. Aqdui aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawryaq miqyaq sheuq-eu aryamq keuvle-euq mae. Aqyawf-anr danqdzaq ir-eu yaqmiq yaq yaqguq, aqyawf-euq ghawrmawr yawmuiq-aer laeqhmq taq-euq mae. Ghawrmawr yawmuiq-aer laeqhmq taq-euq yaqmiq yaq yaqguq laer aer-eu-aq, muiqlar shawrlar-euq tsawrhaq Kalizaq pyeuf-eu deuq mae. Yaqmiq yaq khoerghaq yawshaef bya-eu shawrjaev ni ghae-eu saqpar parpyur dm-eu aqkawq aqya-euq mae. Saqpar parpyur laer aer-eu teu-aq, Kalizaq deuq nae mr-euq shar-euq yawtsaq yawdawr deuq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq aqjeq-anr dur ta laer aernar, Miqyaer-euq nymrjir-anr dur-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu boermiq siqkhaq-anr dur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, nymq-mr Kali yaq geuf-eu deuq-aq, Yurdav tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer, mirkhanq aqyawf tiqkhanq-anr taf-eu mirkhanq zaqdeuq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq pyeuflar-euq mae. Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawmaf yasiq ni garkawv heudeuq ngar nawmaf-anr bofanr lef-eu ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-eu gharduq zifduq hawr-eu dawqpaeq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer-eu, Yeqsur-anr siqnya lar-awr, yawqha-euq yawlaeq yawca iqbax noeqpov noeqpar-awr janlar-euq deuq-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu tsawrhaq deuq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq piryaq deuq khawf ngeur-eu mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer urlar-awq laer aqyawf nawmaf-anr yawyanr lafkhoer nae kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu garkawv deuq aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Aqdui Kali-anr maqsiq nya ngae-aq, tsawrmyanr maqjav-eu tsawrjeuq tsawrca mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, tsawrmyanr jav-eu, khanqsaer jav-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuflar-euq mae. Kali-anr maqsiq nya ngae, guiqlanq huiq-eu guiqlanq maqya-a. Aerkhawf, Miqyaer zaq pyeuflar-awr, Kalizaq pyeuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq ya-euq mae. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 13 hawr-eu 14-anr hawsher. Aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu kakhof-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu, Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf ma. Iqbax yawqjeq navluf lafkhoer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu uqtaf, aqyawf-euq gharduq yawmuiq yawshawr tsawrjeuq tsawrca dovlarni aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca khoer-aq, yawmuiq jeq mrmawf duidui-eu nuima anrlar taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur aqjeq-anr dur ta laer aer nar, Miqyaer-euq nymr hawr-eu uqduq tanqnymr-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 20 hawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, aqdui Kali-anr jan-eu deuq khawf, ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae gawqdanq baetaq-euq gar gawqcaf davlef-eu nymr pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-anr gawrdanq baetaq-euq khaqlo loma mae. Teubaqda nae nymr nymr lan-anr, teubaqda nae nymr nymr lan-aer aqyawf-euq lafkhoer tiq khmq-anr tiq khmq cafler luf mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, Yeqsur-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr khawf, nymr khoer nymr-eu lafkhoer gawq anrluf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer hawsher, mirtsaq heu khoertav aqdui daefluf jawrluf-eu aqdui-euq ghawrmawr-aq, saeqghawv ya cmr lof-aer taefmae. Teumirnae aqdui-euq ghawrmawr heu cawv-ir ngae, mq khoertav-anr Miqyaer nae aqdui bijawr-eu laer tsovtaq-euq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu nymr jav mae. 2 Beqtuv yawhuiq 1 yawnyir 14-anr hawsher, aqdui tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu yir jir ngae, laejae yaf-awr, yabuf yacaer-ir-eu mae. Teumirnae saeqghawv ya cmr lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 19 khawr-eu 21 lafkhoer Yeqsur aer-eu, uqduq tanqnymr nymrma heu-anr pyavdzae-awq. 3 nan lafkhoer ngar tsovpar jir ma laer aer-eu mae. Uqduq tanqnymr laer aer-eu-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr-anr aerkeuv-eu mae. Uqduq tanqnymr pyavdzae-awq. 3 nan nar, ngar tsovpar jir ma laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr iqbax yaq-eu gharduq kamq shir-awr cawv-ir-euq khawf, 3 nan nar par ghofdaef lar ma laer aermawf-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer nawr aqjox-aer mr paq-aer ghae-eu deuq, nawr yasiq ni garkawv-eu deuq ngar nawq-anr bofanr lef-euq ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-euq gharduq zifduq hawr-eu dawqpaeq mae. Khoer-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khoertav maqaer, nuisar of-eu jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq javluf-ur laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Miqyaer-euq pirzaq hawr-eu pirma mae. 1 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanq zaqdeuq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer urlar-awq laer, aqdui yawyanr lafkhoer jawrgar aqyawf aqdui-anr kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq deuq-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-awq laer aer-eu mae. Aqdui khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer aqdui-anr yur-awr, saflar paw-euq nymr tsov nyani, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Saflar paw-euq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq nyani, yawmuiq yawshawr pirzaq deuq pyeuflar-euq mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae lawrnaeq nar, lawrnaeq-eu khoerdeuq-anr Miqyaer khageuf taef-a laer, Jarlif lafkhoer teulof-aer boftaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 4, tsawrhaq-euq lafkhoer tserdov taq-euq pirma yawqghaq navluf, Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, tsawrhaq-euq danyar tserdov taq-euq mae. Aqyawfmaf iqbax-euq gharduq damqnaeq-eu jeq damqnaeq-awr, lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-eu mae. Aqyawfmaf khawf, ghaq baq-eu tsawrhaq mirnae, maqsiq nya-eu tsawrhaq hawr-eu mrbanq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya mae. Aqyawfmaf ghaq baq-eu mirnae, tsawrhaq-euq iqbax gharduq jeqzaq ya lawrnaeq-eu lof-aer, yawqha-euq gharduq khawf ya lawrnaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aryaq khoer-anr yawqhar yawqha maqhageuf nya-a. Miqyaer aqloq-anr kur-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf yakur mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, heulof-aer siqnya-awq. Iqbaxzaq tiq ghaq yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov lerni sheuqpyawr naeq-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbaxzaq khoerghaq-euq saflar-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof-awr, myaq duidui-eu iqbax-anr iqbax pyaeqnaeq ni bi keuvle-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, heu-aq, aqcawq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, yawbae jeq ngar nawq-anr ghaq heulof-aer bif-eu ma. guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr shar-eu, aqcawq gharduq sharnaeq-eu hawr-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu deuq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq janr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-euq garkawv mae. Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-anr tafler-eu garkawv oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu, nyiq jeq tiqjeq, uqduq pyeuf-eu ghaq Yeqsur Kali mae. Smr jeq tiqjeq, lafsawq hawr-eu arsaer ghawqmya jeq jav-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tiqjeq tirjeq ghoe-eu jeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12, ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer tsof-eu lof-aer, Kali-anr taf-euq tsawrhaq yawqghaq navluf teulof-aer dur-eu mae. Tiqjeq-iq maqjawr maqjav lar minav-aer nae aqyawf daefluf jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer daefluf jawrluf mae. Aqyawf-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Kalizaq armur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu ghaq mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf lafkhoer muiqdui byan duidui-eu yawbae ghaq pyeuflarni ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq uqmov bijawr bijav-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu khoertav aqyawf-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, Kalizaq-euq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr mae. Kalizaq armur deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqcawq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq bif-eu mae. Aqdui-aq, Kali-euq ghawrmawr mae. Tiq ghaq sar-ir tiq ghaq ghawrmawr khoer-euq arsaer deuq mae. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, arsaer tiq saer tir saer gar mr-eu maqdur-a. Aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, uqduq baqdanae ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Yoeqcuf hawr-eu saqguq saqcav deuq tsovcaf taq-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan ghaq anrlar khavlar luf mae. Aqda Miqyaer-aq, aqdui-anr yawyanr-eu baoq lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-awr, aqyawf yawr gaq-eu yaqyo uvlanr-eu lafkhoer bi urler naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali mae. Aqyawf dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer dovle taef-a. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Teulof-aer nar, Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Lafsawq ghawqmya jeq jav khawf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq khawf gaq-awq laer aer-eu mae. Aqdui tiq ghaq tiq gar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.